Сейчас для сказки мы сделаем вот такую лисичку. сейчас сделаем кошку. Вот какая кошечка у нас получилась.